Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Langvoku Kolom Teron arong along Sainik School kebi ponji pu along ke chekroidun thekthe pusi CPIML committee lapen ke rong asar atum pen lamthe chepaklang pon. Nihang Longri Karbi Lammet Amei atum pen ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi kemeipi paman ponji adim along kepangthir asai kedeng pon. Karbi Anglong BJP spokesperson atum pen pherangke amei ingni ponsi MLA Akhil Gogoi aphan lamvoi kipi. Sorkar kachiri bom atum aphansi rat atum pen mephi kekai pon puke arjulonglo lapen theklonglo. Bonsemi rat asai klem abangphu atum aphan rat apharman kachesongpi atum aphansi sorkar along kachiri bom atum pensi mephi kekai pon puke nonsi ketheklong lasi karjulong chotlang pusi Angtong Engti pen ningje pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Borjan MAC constituency keparlo pon Langvoku ahavar Komol Teron arong along Sainik School kebiji pu CPIML committee atum birta longsi Arkoi niphai hini arni adim aklong an kahumri dam. Komol Teron arong arat atum ke phisar phusar akai ahut pensi rong chokim ponlo. Lapen ke labangso ahavar arat atum ke keduk thektik inglong arit en pensi menpo hen lapen hanso lapen kaprek prek sai chotiki si ane-om semi cholong bomlo. Bonseta non abangke labangso inglong along Sainik School bidetlo putangte labangso ahavar arat atum ke sai chotikiji aphan semi adim avedet lapen alanglitum kesung dokokpo. Lasi Sainik School aphan abangke dim pek thekthelo mate dim klong pek thekthelo. Rong asar Komol Teron pen semi sodak pen pachini ponlo. Lapen ke longle aphan Karbi Anglong Revenue Circle ARO SK Mondol atum pen semi chongthui chobai pensi labangso asai semi klem ponlo. Lapen labangso along pen semi Borjan VDC a chairman Sarkoi Rongphar semi nangkether nangkehap sa do puta alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Lasi rong asar atum aphan jongsi chingki than ponji putangte ahem an nanghumri pensi man pen kedo pensi chingki than pon nangji puta rong asar pen puthot pachini ponthu. BJP sorkar nanglelo. Non BJP sorkar abangke, nangke, non abangke Sainik School akun nangbithu. Lasi nelitum abang Sainik School abangke, nelitum dak ke lason kethek ri ta ave. Ke niduk ara tangse. Lasi lahai school nangkiti ke ilitum rong rup asum ngar le kinidun rongji kali. Lake nani army asomar, police asomar, bang lason phisar atum asomar si dak ke kali rong chotji. Lasi nelitum abangke laso Sainik School abangke nelitum dak laso Terput Teron arong arat atum an sitame nelitum abang labangke nepi thekthe. Nelitum ketondunde. Abang dak rong Terong thak, dak rong Plimplam, dak Borjan angkang arong asar atum an sitame alanglitum ta nangkerap nangketudunte. Neli ahin pen ta alanglitum aphan ining arong pen nangrapdun thek asonte kachiningridunlo. Lasi neli ahin pen abangke laso Sainik School abangke neli abang bi thekthelo pusi neli ahin pen ningje iru, lasi neli lamthe an henlo. Tangte labangso Sainik School kebi pu along la CM atum alangtum kachingki chethan dolo ma? CM laso pen dak man kedo atum ha. Chulu dak ta vanglo. Dak lason kar hem si chingkilo chethanlo. Chirip kami aron et ke rong asar hem si vang nai. Alanglitum ta. Alanglitum abang si kethe keding si kami non ke nelitum kachesong ta rong asar pen ko-an nin aning chan nanglelo. La rong asar non ke aluan ta nelitum longlaplo. Lasi lason ateng kelu tangte alanglitum abang ta rong asar aphan nangchinghumri pensi ajar aljam ta nangchingki nangji apot. Lake isi alam matha damlo kelu tangte lake hala atum je son kitok ki kami koi dam un-e. Nelitum aphan nangpachobai nangkangthu atum abang ke neli non dor atum aru atum abang si nangkangthu. Lake non lason kiramen ita neliphan nangkekhan nangkehap abang ta non alangli ta asra bak neli hem rong asar nanghumri ra chingki jom asonte alangli ta lason abangke nang ponlo. Labangso ahavar phisar phusar akaidin ahut pensi rong nangchokim ponlo. Bonsitame kedamtang 2004 aningkan ahut Karbi pen Kuki aron mate kacharvo ahut rong rup longle kachinghon ajoine pen Sarpo Teron arong, Sarthe Ingti arong lapen ke Amreng Ingti arong along pen bang 18 atum Kuki okchum pran arideng pen apran damnanglo. Lahai karlitang atum aphan sitame aningkanvang sitame nangchikimo ponbomlo. Lasi lahai kechikimo pon adim along pen sitame paisong mate bandribol pen chenglok kaprek kaprek kachingthur asai keklem ponji aphansi rong asar pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri ponthu. Dak Sarpo Teron arong lo. Lasi nelitum ahin pen abangke ladak Sainik School nangkebi abangke nelitum rat pen ta chepakre, neli ahin pen ta pakre, laso angthek nelitum chepakre angthek abangke nelitum dak kementu pen turup nelitum phusar phisar akai dak idu. Laso anabana ajoine pen nelitum ladak Sarpo Teron arong, Sarthe Ingti arong, Amreng Ingti arong, nelitum rong thom pen dak Sarpo Teron arong along ke bang 90 amonit aphai arleng pen lason Kuki aron ahut lang an bang 90 apran dak pensi damlo. Lasi nelitum, neli ke kem kedo ahut ke rong plam hedo. Lasi nelitum yan ban nangji pusi aphrang aron nang itum chedam na pu nelitum chevanglo. Dak lason e pine sai, ene sai nangtikilo, inglongri phelu, ningtu phelu nangtikilo. Lasi non vangbom vangbom pining, pining ke ankan abang kipu thekthedetlo, la pining abang ko-an ankan tuni ho. 2025. Ha? 2025. 2025. 25 an ankan nanglelo. Nanglelo. Lasi non aphi sitame Kular project ahut ta nelitum rat pen penang siskrongdun pen alangli nelitum aphan krongkret ai lason, krongkret ai, sorkar hula. Sorkar kedo ahut alangli Longpi Timung. Longpi Timung nelitum aphan nangkajinso nangkerap pen jok. Ajok nelitum long ke abang alangli nangraipi, nangraipi tekanglo. Lasi non hako Karbi Anglong along Sainik School bidi chok bonsitame rong arat atum sai chotiki alongle abangke thipon nangne. Biji puvoiphit sitame Karbi Anglong adui ahoi alongsi bipon nangji. Lapen Borjan VC a chairman sitame rong asar atum aphan kether kehap abangke chokche thepiklo. Athe rong asar atum te manpeng do, lasi rong asar atum te manpeng pipon vek nangji. Lasi Langvoku Komol Chon arong arat atum ke Sainik School kebipon abangke chedondun thekthe pusi alanglitum pen sitame lamthe chepaklang ponlo. Laso alongsi rat atum along aphansi arjapdun thipji pusi Sipai Mel Committee Bokajan atum pherangke thengno ningjepon. 2000 big house pusi ke alangtum kemang sitame kebi vekji pu abangke Sainik School aphan abangke dak abangke, ko-anlo 400 big house si biji pusonsi arjulo. Lasi dak rong asar aphan sitame non chairman alangli Sinar Sangho akehai amen klangpondet. Lasi alangli sitame lason kether kehap ponpedet nangji, alangli inut public leaders lo. Lasi rong rup gaonbura kethekthe kachinine do-an sitame alanglitumsi pakengpon nangpo, EM, MAC pen chenglok, MLA do-an sitame alangtum laso aphuthak nangpakeng nangji. Non apor ahut rong agaonbura atum apower kopi lapen kosonsi kethe kedung atum kahumri dam nangji ma sitame itum manpeng chipi seroi nangji lapensi itum abang chingki chethan nangji pusi nelitum abangke Borjan Area Committee CPIML ahin pen ke lasi kamatha dam. Lasi nelitum ke laso program do, nelitum ke Save Borjan Land lapen Save Karbi Anglong. Athe longle phelang abangke non abang nelitum cherai pame nangji, lapuson kether kehap pen abang avedet nangji, chingki chethan pensi ajat ahomesa ta pachun nangji. Laso aphuthak alamsi nelitum matha dam. Lasi la non ateng le pu langdam pulo tangte, La gaonbura atum kamatha ateng, gaonbura atum kachesong atengsi nelitum Borjan Area Committee CPIML ahin pen abangke chesongdunpo lapen gaonbura atum akesung keboi nelitum rapdunji. Laso aphuthak alam abangke. Lasi laso adim langdam pulo tangte ladak ke Sainik School bi nangne ke. Kebi nangji adim ke la dolang, Karbi Anglong angkang bi nang, nelitum ta kebi nangne pu abangke totally nelitum ke pudun thipthe. Border ajeng bi nang, lake la adim dolang, border konat ma latum bang akhei pen kachipet adim bidam nang, halaso adim nelitum ta kroi. Athe lake kacharli adim pinak ke mati. Seta nat ma monit kechoklem chodam adim pangthek nangne. Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi ingdeng 33 Langpher Karbi Jutang Aklam along pensi non kevangji Arkoi niphai 24 pen pangcheng ponsi Arkoi niphai 27 niphli apharman paman ponji. Laso aklam along pen seme kacherap kachetodun pen kepangthirdun akenangsot pu matha ponsi Nihang Longri Karbi Lammet Amei atum pen chepatirpi ponsi Arkoi niphai 22 arni karkok karphek ponsi kepangthir asai keklem pon. Labangso kepangthir asai kedeng pon along Nihang Longri Karbi Lammet Amei ameiphu Ramsing Terang, dun ameiphi Bina Kropi, konchunbang Borsing Teron, pachethak chunbang Nilip Kro, lapen keklem rapet atum ta cherap chetodun. Nihang Longri Karbi Lammet Amei atum pen seme ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi along, ningkan sek ameipi kepaman pon along sitame alanglitum pen seme Jiroi pu alamsam mate magazine sitame ingpudunji lapen labangso ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi along sitame Karbi rat kedo-an sitame kecherap chetodun pen mesen pen pachun pon thekji aphan alanglitum pen choningri ponthu. Met pini nanglitum la pherangke atum aphan nangkachokha pon lake non ladak Karbi Lammet Amei area ameipi ingdeng 33 ningkan sek ameipi dak Jutang Aklam along kepaman ponji labangso jasemet pini bangso asai abang lahenlo, nelitum dak la kesoi keret, kekim kerang ahut kepache, laso kepache asai abang nelitum pangthir ponji aphansi jasemet nelitum kachingrum. Pen pachek pen nanglitum aphan nangchokha ta lahen. Pherangke atum pen, nelitum Karbi Solangdo arat aphan pachethang pon pen, ning parong pen bangso la ingdeng 33 ningkan sek ameipi along kadokave tame lammet apharman hem pen nangpabolai unji, nangpamarji, alir alon nangpidunji, laso ning kachethe kedo pensi nanglitum aphan nangli jasemet chokha. Arkoi niphai 22 arni Karbi Anglong BJP lamjai sarpo atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along lamjai sarpo Laichan Engleng pen kaningje pon ateng ke kedamtang Arkoi niphai 21 arni APHLC atum ingdeng 70 mahang athek arni ketalon pon along aluhi aman pen MLA Akhil Gogoi pen kaningje pon ateng Article 244A along sitame nangcherap nangchetodunji lapen ke Karbi Anglong pen Dima Hasao a district aphan ke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma abang ATM chepinchongdet pu alam aphuthak si alanglitum pen lamvoi kipi pon. Anglong Autonomous State-ৰ প্ৰতি Article 244A ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতৰ সম্পূৰ্ণ সমৰ্থনৰ কথা তেখেতে উল্লেখ কৰিছে। তাত আমি আদৰণি জনাইছোঁ, যদি সঁচাকৈ। কিন্তু মই তাৰ আগৰ কথাখিনিত ক'ব লাগিব, অখিল গগৈ আজি যদি ইণ্ডিভিজুৱেল, ব্যক্তিগত হিচাপে যদি তেখেতৰ বক্তব্য ৰাখিছে আৰ্টিকল 244A সমৰ্থন, তেতিয়া ক'বলগীয়া নাই। যদি অখিল গগৈ পাৰ্টি হিচাপে, ৰাইজ দল হিচাপে যদি তেখেতে কৈছে, তেতিয়াহ'লে তেখেতৰ পাৰ্টি ৰেজলিউশ্যন আছে নেকি, প্ৰস্তাৱ আছে নেকি যে পাৰ্টিত আমি সম্পূৰ্ণ অট'নমাছ ষ্টেটৰ কাৰণে সমৰ্থন কৰিম বুলি আছে নেকি? আৰু যদি নহয়, তেতিয়াহ'লে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ ভাষণ দিব, কাৰ্বি নন কাৰ্বি মাজত বিভাজন কৰাৰ, আৰু আনফালে যেতিয়া বিধানসভাত যাব তেখেতে, আজিলৈকে মই দেখা নাই যে অখিল গগৈ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি, অট'নমাছ ষ্টেটৰ প্ৰতি তাত বিধানসভাত উত্থাপন কৰিছে, তেনেকাতো দেখা নাই। বৰঞ্চ 2013ত যেতিয়া জাকাছ নামত যেতিয়া আন্দোলন হৈছিলে, তেতিয়া কিন্তু তাত ষ্টেট দিব নালাগে বুলি অখিল গগৈ তাত all opposition party যেতিয়া দিছিল, অখিল গগৈও তাতো আছে। তাৰমানে ষ্টেটটো দিব নালাগে বুলি অখিল গগৈ তাতো আছে। মানে ডুৱেল যিটো মেইনটেইন কৰা, গভমেণ্টৰ জেগাত বিৰোধিতা কৰিব, ষ্টেট দিব নালাগে, পাব্লিকৰ ওচৰত কাৰ্বি আংলঙত আহিব, অট'নমাছ ষ্টেট দিব লাগে। তো এই কথাটো নিজকে স্থিতিটো স্পষ্ট কৰি দিয়া ভাল। যদি দ্বিতীয় কথা তেখেতে কৈছে কাৰ্বি আংলঙৰটো, মানে আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ ATM, সন্মানীয় আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা Chief Minister ছাৰৰ অট'নমাছ কাউন্সিলতো ATM বুলি যিটো তেওঁলোকে আখ্যা দিছে, বক্তব্য ৰাখিছে, ক'বলৈ গ'লে লাজ খাব লাগে বুলি ভাবিছোঁ, ক'ব বিচাৰিছোঁ। কিয়নো যদি কোনোবা ল'ৰা এজনে কৈছে, কোনো চালি জাৰি নোচোৱাকে যদি কৈছে, এছেচমেণ্ট নোহোৱাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে কৈছে, তেতিয়াহ'লে ভাল লাগে। আমি আশা কৰিছিলোঁ অখিল গগৈৰ প্ৰতি যে তেখেতৰতো এছেচমেণ্ট আছে, সমগ্ৰ অসমৰ কাৰণে কাম কৰাৰ কাৰণে তেখেতে এছেচমেণ্ট আছে বুলি আমি ভাবিছোঁ। কিন্তু এইবিলাকৰ বক্তব্য ৰাখি পেলাই আমি অনুমান কৰিব পাৰিছোঁ তেখেতে মনোভাৱ আছে, ঠেক মনোভাৱ আছে তেখেতৰ, সৰু এটা মনোভাৱ লৈ পেলাই সেইকাৰণে অখিল গগৈ পাৰ্টিটো আজি দিনক দিনে মানুহ কম হৈ আছে। সেইকাৰণে অখিল গগৈ পাৰ্টিটো আজি অল অপজিশ্যন পাৰ্টিটোতো তাতো তেওঁ মানে থাকিব নোৱাৰা হৈ গৈছে আজি সেইবিলাকৰ ইগ'ৰ কাৰণে। তো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, যদি ATM হয় কাৰ্বি আংলঙত, তাৰ আগত কাৰ্বি আংলঙত কি ৰাস্তা অৱস্থাত আছিলে, আজিৰ দিনত কি ৰাস্তা হৈছে, অলপতো কওকচোন যে আগৰ তুলনাত আজি কাৰ্বি আংলঙত অলপতো পৰিৱৰ্তন হৈছে, অলপতো ক'ব দি, অলপতো তেওঁলোকে নিজে চাই পেলাই কিছুমান ক্ষেত্ৰত ক'ব লাগে, বিৰোধী দল হিচাপে, বিৰোধী সংগঠন হিচাপে ক'ব লাগে, কিন্তু কিছুমান ক্ষেত্ৰত যে ভাল কাম হৈছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰতোতো তেওঁ অলপ ৰখাটো ভাল বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। Kacharibom sorkar atum keklem kedam along kechokche lapen ning kephudunde ajok pensi rat atum thurpak pen chesongponlo. Lapen ke rat atum pen lapuson abangphu bangphi atum aphan mephi kekai aphan ta arjulongbom lapen theklongbomlo. Bonta sorkar along kacharibom atum atoi ani atum pensi rat atum aphan mephi kekaipon puke non anvet lang ketheklong lapen non ansi karjulong chotlang. Lapen Ritson Longphar ke majok asong japu ta kali, muthe alangli abangke rat pensi kechesongpi lapen rat aphansi kechesongpi chot. Tangte Ritson Rongphar aphan mephi kekaiponji amatsi alam matsi ave. Bonta Howraghat LAC MA, bonsitame Howraghat LAC MAC Dorsing Ronghang amephi kekaipon nangkok athe ke PGR VGR aphuthak kachesong arat atum aphan junudak kipu mate ingcham aphu kehingno mate anihu kechiri pu kipudet ajoine pensi MLA Dorsing Ronghang amephi kekaipon nangkoklo pusi Angtong Ingti pen pachinipon. Mephi kekai pu jasemet abangke phurkimo langdamlo pulotangte kachari anghoi along kedo atum aphan amephi kekai abangke thekdunlongbomlo. Seta rat jongjong aphan amephi kekai abang neli theklongle pinlang. Pini Rongphar sangho kehai punon penat ne asong longle keklem pu ta kalilang. Alangli ke non inut jongjung pensi chesong chetodunbomlang. Lapuson abangphu aphan ta jongjung aphan ta pini kachari atum amephi kaidut pulotangte kamatha nang abangke hala kachari anghoi along kedo asong atum ajakong keboplo ma, kapherelo ma, kathiriklo ma, mate la-an ajakong kavelo ma, kangduklo ma puta arju memelo. Seta mephi kekai nangkecheng konatlo pulotangte MLA kehai Dorsing Ronghang kehai aphan amephi kekai nangkok kopi apotlo? Athema alangli rat akhi pen kebi, public money pen kebi, CM interaction a-program along, sorkar a-program along amatsi rat aphan ingtonphit, kapangcham lapen anihu kachiri pu alang puphit. Inut MLA angho pen lapuson lam akijuno kebar ke ilitum rat ta lake archuno dakpo. Laso kekroikre, laso ningjang ke chepatang nangkokpo, lasi amephi kailo. La amephi kaidun aphi non kacharibom asong atum abangke kopisi keklem nangma, kosonsi kachingvai nangma pusi alanglitum matha nangji pulo. Seta non alanglitum abangke hala rat alongsi chepatidun thurong. Longsi rikep amephi kaichok, akaichok anda. Lapen Langpher along make BJP along klembangphu bangphi Karbi atum pensi kebe kachesu atum aphan hangpon arniponsi Karbi amephi kekaipon lapen Karbi atum aphansi kipu todaret aputhak ke komantu ne pen ta chechak un-e lapen ke kevang selang arni sitame labangso aputhak ke chechakche pusi Angtong Ingti pen sodak pen pachiniponthu. Kalilang, dak Langpher, Langpher along abangke alanglitum keche kebe parok atum pen chelangthu kingsi Karbi amephi kekaithu. Neli kirui thulo, BJP along kedo a-Karbi atum, parok atum pen chelang kingsi inut Karbi amephi kekaithu. Labangke nelitum ke join-elo lake. Komatne abang join tahai ta nelitum ke join-elo lake. Mane BJP along kedo a-Karbi atumsi nangkekaipo abangke join unpo alam kali seta hala abang kopine angdeng kaprek dolang hala abang. Seta keche atum pen chelang kingsi amephi kekaithupo abangke lake chechak un-e. Hala nangkekai atum ta labangke asap ke chematha nangthu, chemathathu nanglang laso alam abangke. Lahelo nelitum ahin pen puji ke. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thakme, kardom.